Truco casero para un microondas reluciente con solo un limón. Microondas sucio o con mal olor. Olvídate de los productos químicos caros. Usa un limón y listo. Solo haz esto. 1. Parte un limón por la mitad. 2. Coloca una mitad en un cuenco con agua. 3. Caliéntalo en el microondas durante 2 minutos. 4. El vapor cítrico ablandará la suciedad y dejará todo fresco. Después, pasa un paño y tu microondas quedará como nuevo. La otra mitad del limón puedes usarla para limpiar más cosas de la cocina o para un rico gin tonic.